Lok Sabha chongmari ganai phairwrwk dol bodol yakarwi phairwrwk khaina haino hai mangpili kwsai phaikha Longtrai Valley Dholai Tripura Hokotwisa bai khopjak Kukulmoni parao. O pandao phaimanjak phaikha Tripura hasteni MP Rebati Mohan Tripura, phaimanjak phaikha Mondol President Borjolal Tripura, phaimanjak phaikha Manoj Kalyan MDC Sanjoy Das tei Baidya Mohan Tripura no khobwi juda juda adong. Babaisa phaichung wanajaknai koktwma khe hai se, 48 Koromsorani MLA Koldangsoni amchaini no, Koldangsoni voter rokno tini tamoni bagwi kha dujagwi ba Tipra Motha yakarwi BJP ni banner o phalai. Lok Sabha bwskang phairwrwk teibo de dol bodol yakarwi phairwrwk haino nugwi tongo, nainai norok chini mangpili o. O joining pandao Tipra Motha tei CPM yakarwi 47 family ni 142 voters o BJP ni banner o phaikha. 40 family ni 142 jon voter chini party o jogdan rikha. O jogdan onusthan o rwbino tini oro chwng kaisa chikonsa sobha bo khaikha, borokno lamsogwi nana. Sir, Tiprasa kwbangma je Tiprasa dopha eba Tiprasa thansa hinwi sai tongnai rokno tabuk je aswk Tiprasa kwbang salbrum no joining ri tongo nini bising. Jokhon mairung kwrwi obab, aphuru family members ni bisingo thansa tongmaya. Chini Tiprasa rokni tabuk hamkrai dorkar. Bohogo mai dorkar, nok dorkar, songnani gas dorkar, chini current dorkar, cherairokni porina bagwi, sastoni bagwi Ayushman Bharat dorkar, Mukhyamantri Jana Arogya smart card dorkar, twi dorkar, ebong lama dorkar, telephone dorkar. O je tower, lama, twi, hor, mairung, abono jodi bebostha khai hinkhe ekmatro manoniyo Pradhan Mantri Narendra Modi. Je Modi tini biswabasini mon joy khlaikha. 81 koti borokno ration mangna 3 bosor, phainai sal 5 bosor. To kaje o je samung khaimani Tripura haste soho pura Bharat ni je hamkrai samung khai tongo bo, abono hamjagwi jara ek somoyo chwng Tiprasa rok thansa wnglai sinai, chwng Greater Tipraland na sinai. A jaga borok 3 bosor nukha ADC o, je 3 bosor ni 3 kg mairung magna chari liya. Taile bohok mai kwrwi, abono mai rikha sabo Narendra Modi. O ha Tiprasani no ha. Chwng haino hai oro san tongkha chwng greater phu. Ari chini jeta tongo, abo joto chini abar bo greater chwngno. Tabuk chini gonotantrik odhikar nango. To aboni bagwi no oro jara tongnai, tini jara phainai, borok nukha ekmatro BJP chini banchi tongnani hinkhe jeta dorkar abo rinai sorkar. Sabka saath, sabka bikas. Oro Tiprasa bo tongo. Wansa, Manipurisa, na Buddho, Hindu, Muslim, Christian chwng basai khe. To sabka saath, sabka biswas tabuk tamo. Jotoni biswas hinkhe, yes, Narendra Modi no khai mano. Modi hai to mumkin hai, o kokno biswas khaikha chini borok tabuk. Ar chwng tabuk sabka prayas, abo bo thansa kokno. Chwng Bharatbasi 140 koti borok prayas, chesta, chaitok kha hinkhe o Bharat unnoti wngnai, develop wngnai. O Bharat develop khainani hinkhe Tiprasani hamkrai bo khaina nangnai. Aboni bagwi chini sarkar hamkrai ri tongo, samung tang tongo. Hai khe no chwng Bharat develop ni sathe sathe chwng nijeno bo develop khainai. O kok wansukmungno wansugwi Bharatiya Janata Party jogdan. Tunui nok Tipra Motha khai tong totoi tamoni bagwi BJP o phai joining maro phai mani kalai kha. Ang joining bar mani kha Tipra Motha khai de khai to BJP o jeto joining rok phai mani kha. Bongno MLA rokno ang application apply khai kha. Toi koroi. Toi rodi kiya, chwngno toini subida khai rodi, toi bo roya. Current jeta khuti kaina bai hakor sokjak. Aro 40-50 ta khuti ni bai kaya. Obono kiya somporno khai rodi, obo roya. Akai do obo bridge soling kaisa rodi hingka. Chwng hospital o thanani hingka osubida tongo. Gari ringkai chaka guriya chwng phai maya. 500 jaga hajar bai bo phaiya. Hingkai obo roya. Obo apply khe kha tabuk. Tar made, no phariliya thik ase. Chwngno jin thun kar maliya. Nong kacham macham phung chwngno. Gamsa phung kar sidi chwng ma kaya emne oi tong laha, hinai. Do phariliya no. Supply ro maliya. Current ro maliya. Bridge soling ro maliya. Thik tongo. Kasa kuwa phu, kaisa rosidi phu kasa kuwa roya. Nini bumung khai? Ani bumung khai, ani sini mung khai Mohindra Tripura. Ibo bo jaga? Ibo khe Kukulmuni para. Twi kwrwi, hok kwrwi, current kwrwi, mungsa ma khaya hin khaima. Lama chaya, chwng kwrwi wngkhai bo thanani aswk sangatik. Thangbo thangya subida kwrwi, gari phaiya, gora phaiya, chwng aboni bagwi phaio. Tini nongni jaga go MP phai nongno tama sai kalangkha ba tama rok nairok hwnwi sai kalangkha? Aboni saka bole samani. Nwng MLA je tongmani age o Tipra Mothani bo norokno chubachu khaiya da? Boko sana khaina hinlai sabai o khaiya bole khaiya. Nusi nungjak liya chwng bai. Bai jing tu nusi nung liya chwng. Sabo nukjakya, sabo chehara nukjakya. Joto Purbo Dangsorok ta ta borok borok Dangsuk hin borok nusi hin. MLA no sidi sini? MLA no sidi sini no? Je agi waisa nungma nusi nung liya si sini liya ang tabukla. Nini bumung khai? Bharmati Tripura. Ibo bo jaga? Obole. Radaria. Korakisora Radaria para. Nwng Tipra Motha khai tongmani bisingo tini tamoni bagwi BJP join khai phaimani kwlaikha? Tipra Motha khlai tongmani, ang first o khlai tongmani, tarpore ang BJP join ma khlaimani wngkha. Mane, chwng chini sir Paul no onek logi ri naikha, chini mane kaisa lama phano ekdom kaisa oko kunu oko khlai liya. Mane nai phaio, nai thang phaio, kunu oko khlaiya. Aboni bagwi chwng baidho wngwi BJP o chwng joining khlaikha. Chwng total oro wngkha 47 family, 142 members. Abo bebakno Tipra Mothani phaipaimani? Tipra Mothani joto ya, Tipra Mothani kisa kwbang. Nini twidulmung bai Tipra Mothani bwswk voter phai join khaipai tini? Ang twidulmung bai, chwng duijon twidulmung bai prai 35 family rok Tipra Mothani simi. Bar baki tei CPM, BJP, Congress, abo tei rok kisa kisa phaikha. Omo thai bo.